Something's Die closing in. Drecksnosaliss. Ignore it. The Nosalises! Nosalisis. Looks like the enemy is driving monsters towards us. Jetzt ist eben einfach Man mal that gun! Whatever happens, I'm going down fighting! Ich hätte vielleicht das Teil zum Teil loslassen. 4R2, U1. Yeah, Delta. Jetzt ist so ein Zeitpunkt, wo ich es vielleicht sollte loslassen. Nein. Ich schaffe das also. Connected. Was soll ist es? Sterbe das! Burgers machen aus der Scheiße. It's closing in! Oh, no. Crap. Hurry up! Hurry up or we're fucking dead! Oh. Nein, aber einer bis That's eben. it. The gate's open. Fast! Kommen wir drauf? Schafft man sich noch? Hurry! Hurry, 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 hurry! Go, go! Shit is close! Go, go. Блять, it won't start! Ja, dann rennen wir halt. Come on, guys. Just get us out of here. Okay, got it started! Yeah. Punch it! Ah, thank God. Hab's geschafft. Oh, that was close. Oh, we made it. Well, I wouldn't want to be there now. Nochmal ein Tor. Nein. Artyom, geh mal schauen. 100 Pro, oder? Okay, guys, this is the door leading to D6. Ah. What's that? Good shot. It's dark in here. Okay, go Let's for go. it. Let's go. The chaos of the tunnel was locked away behind the airlock gates. They seemed invulnerable, and at that moment, so did my comrades. Okay. All right, we've broken through. Let's do this fast and smooth. Ullman, you're in charge of the assault team. Boris and Stepan, you cover the comedian. Artyom, Vladimir, stay close to me. Okay, ребята, let's do it. Go, go! Now that's a funny looking thing. Bei wem muss ich Pity it's broken. nachbleiben? Damn you! Clear! Hey, why the hurry, Colonel? How about sitting down and having a smoke? We're way too nervous. It's no rest for the wicked, as you know. Forward, my soldiers. All clear! Great deeds await. Great deeds? Somehow I'm not too enthusiastic about leaving my mark in history. Ah, das ist wieder die, ja. So. Ah, look at this. Someone left a skeleton here. Hey, how about we take it as a memento? Ullman, enough with the jokes, blin. When we're back at the base, you'll be sweeping tunnels with a toothbrush. Yes, my marshal. As you say, my general. Mit der Toothbrush. Wo muss ich her? Here's the first challenge. Artyom, flip those breakers. Whoa. Komm dort weg, Alter. Ah, wow. Hat sich da oben einer verstückelt, voll genial. Hat's noch einen Schalter? Ah. Oh, no. I ain't going. It's dark and scary there. Right. Oh, Ratten, die flüchten von da. Ungut. Shit! Watch your language, soldier. It's not language, it's shit. Literally, I stepped in it. Yeah, but that's a great sign. It's not a sign, it's an omen. If there is shit, then something left it here. Oh yeah. Gut, von wo ist jetzt der gekommen? Offense is the best defense. Vladimir, stay with Artyom. You both stay back. Okay, let's go. Okay, let's go. Ah. Aha, okay. Dann müssen wir schon ein bisschen chillen. Das Zeug auch nicht reinkommen. Wo gehen sie? Oh, Colonel, I can't fight in such an environment. It stinks so much, I lost the sense of smell. Ullman, I wish you lose the bad jokes, blin! Ja, weißt du was, ich schiesse gar nicht erst da von da hinten aus. Ich kann Munition sparen und die machen das sehr, sehr gut. Oh, shut up. We're gonna make it. A glass of moon. Bastarde! Grusig. Okay. All this space wasted. It's such a great place for growing shrooms, huh? Ja, voll. Wir können sie jetzt säubern und dann bepflanzen. Da wird eh eine gute Base wird daraus werden. Vielleicht. Geht nicht. Ah, schon wieder. Nein. Jetzt habe ich von meinem Kollegen geschossen. Ich kann nur einen sterben. Looks like we're through. Take a look what's behind the door. Okay. Watch out. Schon gut. Was? Was sind neue? Wow. Boris! My friend, why? Boris. Stepan. Stepan, that's enough. Stepan. You can't help him, Stepan. Let's go. God damn What it. suki? Boris, I swear on your memory, they won't rest while I'm alive. Darf man seine Sachen nehmen? Sorry. Aber mir ist dann besser dient. Als wenn irgendein Bandit daherkommt. Oder? It was one loss after another. And for everyone who died helping me save my home station, I felt a needle in my heart. Ja, logisch. Okay, there's a pumping station ahead and a sewage pool. We'll need to open the door. Give me a couple minutes. Okay, go Yep. for it. Give me a couple minutes. Muss das ein bisschen Sachen suchen. Dort wäre irgendwie ein gutes Verstecken. Just a little more. Ja. Okay. Aha, er braucht auch noch Zeit. Ich hab gedacht, das bin ich, gewesen, der das gesagt hat. Gas masks on. 11 Minuten. Nein. Das ist Ulman, check the pool. Ah, I always get the most interesting jobs, don't I? Ja, was, Mann, was macht sich? All clear. Let's move. What was that? What do we do next? Ладно. There's a passage down there. It's our only option. Let's move quietly. The Nosalises are here. Move quietly. Ba, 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 ba. Ja. Nee. Das lange Zitte. Oh. Pisse! Weg! Ah, ich habe das Bajonett da drauf. Abstechen, die Siechen. Ah, come over here. Careful, man. Careful. Shit! Fire at will! Nein, ich kann nicht die Waffe. Ah. Oder vielleicht nehme ich doch besser die mit dem Bajonett. Ich muss da keine Schüsse sparen. Oh man. Ah. Ist es Ah, come gewesen? over here. Los, weiter, Mann. Weiter, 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 weg von da. Jetzt Munition am Boden. Das ist Blüte. Komm, G. Ist gestorben? Ah nein. This is the door Alice leading to D6! Are we there? Looks like it. Oh man. Ah, Chert! It's locked! I'm not surprised. There's got to be a control unit somewhere. Artyom, take a look at that room. Oh! Artyom, are you okay? Great, we'll try to reach you. Meanwhile, look for an exit. Good luck. Ah, da. Oh, wow. Ein bisschen Angst eigentlich. Ja, sie haben mich schon im Fixer. Das war einer von den anderen, gewesen, hä? Von den neuen. Ah, nein, du verwitschst mich nicht. Zwei Schüsse. Jetzt, jetzt. Nimm das Messer ins Gesicht. Yeah! Wie ein Mann, wie der Russ, der einen Bär abgekämpft hat. Phew. Hoffentlich ist es wirklich nur einer gewesen, es sind nicht zwei gewesen, die sich immer abgelöst haben. Brauche ich Gasmasken? Ja, wahrscheinlich schon. Ja. Ja, ich will nicht Schüsse überbrüchen von da sein. Yeah. Das ist das Wichtigste. Nein, nur Geld. Schade. Damn, muss ich dort runter? Ja, sieht so aus. Ich werde aber doch noch mal ganz kurz rasch da rein schauen. Ah, hat wahrscheinlich nichts. Ja. Ein bisschen Angst. Ist da Muni? Nein. Da muss der Weg sein. Dort ist kein Weg. Dort ist nur Tod und Verderben. Ich muss ins Tod und Verderben. Ja. Warte, dort ist der. Ja. Nein, ich muss nicht ins Tod und Verderben. Oder? Ich komme da irgendwie nicht durch. Okay, gehen wir nochmal da schauen. Ja, etwa 3 Minuten. Ah, ich komme durch. Es hat zuerst ein bisschen steil ausgesehen für mich. Oh fuck. Oh fuck. Nicht so einer. Ja, mal, ich muss ihn stechen, stechen und rennen, stechen und rennen. Nicht runterfallen.